Еўрарадыё.фм. Усім прывітанне, гэта жывы эфір Еўрарадыё, музычная рубрыка «Такога вы не чулі», Маша Калеснікава пры мікрафоне. Сёння мае госці — гэта мінская каманда, якая называется Маск Нуар. Хлопцы, прывітанне. Привет, привет. Вы можете все себе назваць, як вас завуць. Ну так, па чарзе. Привет, друзья. Меня зовут Женя. Я барабанщик. Меня зовут Никита, я басист. Я Фридрих, саксофонист. Я Дмитрий, на электронных инструментах играю. У вас ніхто не спявае? Но я ранее такой фигней любил позаниматься, а теперь что-то, ну, не практикую больше. Ясна, добра. Карацей, гурт Маск Нуар грае імправізацыйны джаз, і вось літаральна 5 хвілін таму мы запісалі, як всё гэта выглядае. Дарэчы, у нас сёння такая прэм'ера барабанаў у эфіры, дагэтуль яшчэ, апроч кахона, нешта такое барабаннае у нас не гучала. Так што давайте зараз і паслухаем, што граюць хлопцы Маск Нуар. Паехалі. Музычная рубрыка «Такога вы не чулі». Сёння нашыя госці — гурт Маск Нуар. Каманда выканала трэк, які уласна прыдумала і напісала учора. Ну, приблизительно Як гэта вчера. такое магчыма, таму што калі мне сказалі, што вы будете выконваць трэк, які вось вы напісалі учора, я адразу крыху так стрыманулася, подумала: «Божа, божа, што ж гэта будзе?» Ну, по факту, этот трек мы просто набросали, просто структуру, чтобы сегодня быть более собранными, чем обычно. Так у нас полная импровизация, полная свобода выражения и, как говорится, как попрет. Простите меня. Ну да, пакуль бы пачалі, уже передача скончылась бы. Ну, таму мы мобилизовались, каб у краткой форме изложить свои мысли. Все силы взяли себя в кулачок. Собрались первый раз на репетиции, наверное, за года полтора. Вот. Нават так. То бок такі стымул. Ну, увогуле, вы існуеце з 2011 года. Да, верно. Які дасягненні ў вашага гурта вось за гэты час? Это ж ужо так шмат, ужо хутка 10 гадоў. Ну, сыграли у клубе Козлова, у Москве сыграли, у Берлине у Тахелесе, у 2011 году как раз. Это там. был наш дебют там был Да, как раз. это был наш дебют. Ну, а так, ну, такое. Мы на подводной лодке, короче. Ну, нас не бачна, не это. Ну, запрашаюць вот на концерты нейкія. Как представляем академический андеграунд такой. Каб граць імправізацыйны джаз, адукацыя патрэбна ці не? Ну, конечно, патрэбна, но мы просто. Я экономист. Ну да, я таксама школу закончил. Это. Писать умею. Ну, мы як бы все ж таки такие не джаз играем, а, ну, я придумал такой термин death джаз. То бок death metal, death jazz. Ну и все такое. Што вы хочаце сказаць сваёй музыкай і каму? Ну, мы хотим, каб люди пришли до всеагульнай любови и кахання, но для этого мы выклікаем сатану, конечно. Ось як. На самом деле мы не несем каких-то вот целей кому-то что-то доказать или что-то кому-то презентовать как максимально хорошо. Просто свобода как самовыражение, скорее через музыку как-то больше даем пример, что можно и так, на самом деле, не только играть рок и кавера, как у нас, в принципе, все музыканты делают. Вот. Ну, то, что можно просто собраться и, преследуя какую-то идею, просто заниматься музыкой, играть, самовыражаться и хорошо проводить время, в первую очередь. Ясна, то бок як бы музыка для вас гэта такое ўсё ж хобі, правильно? Конечно, да. Ну, у нас у Беларусі, у прынцыпе, вось такая школа гэтага падпольнага андэграунду, яна дастаткова моцная, я маю на ўвазе вось імправізацыйная музыка, так, вось Князь Мышкін, тое же Рацыянальная дыета, гэта ўсё. Ну, Рацыянальная дыета ж ужо в мінулым. Ну, гэта ў мінулым, так, але і ўсё Князь адно. Мышкін так Ну, само. на жаль. Да, Так. к сожалению. Таму зараз вы мусіце гэты сцяг несці. Гатовыя вы да гэтага? Конечно, готовы. Кто кроме нас, как бы. По-пионерски. Абсолютно готовы. Запрашайце нас на концерты, мы будем играть вам. Ну, окей, вы кажаце, што вы не гралі там паўтара гады. Да, у нас был перерыв. Фрид уезжал в Питер работать. Мы тут сражались своими силами как-то с Димой больше, как-то больше по электронной части. Вот. А, да, на басу у нас играл «Синие горы». И он, по-моему, у вас таксама был. Так быў. Но потом я его неяк выпадкова звольніў. Я сам не заўважыў. Теперь с нами Никита. Ну вось паўтары гады вас не было, так, зараз узнікла зноў неабходнасць сабрацца разам і граць. Ну, то бок вы існуеце амаль 10 гадоў, ці ну, ёсць нейкія планы, там, не ведаю, запісаць альбом, ці можа у вас ёсць альбом, але? Ну, у нас толькі канцэртныя альбомы. Ну, увогуле, вот, прыклад учорашняй рэпетыцыі прадуктыўнай, ну, прыводзіць да думкі, што, мабыць, пачаць сабрацца рэгулярна. Но это не точно. Ну так, это не дакладна, але мы дасягнем тады цельнасці і ого, і всё, і заваюем весь свет. Ну, глядзіце, яшчэ вы кажаце, вось там запрашаеце туды-сюды, а зараз музыкі самі неяк там рухаюцца і там прамаціруюць сябе, так, і пішуць лісты і там здымаюць ролікі, каб толькі на іх звярнулі ўвагу. У нас стиль лежачей собаки. Вот такой, типа, пока ее не позовешь к себе, она не подойдет. Ну, да, менеджера у нас не хапае. Что-то менеджеру я, пакуль быў жывы, а теперь я такі, ну, напалову жывы. І як бы всё ідзе так, по наитию. То бок, як бы вас у любым выпадку вось гэтая сітуацыя, у якой знаходзіцца гурт, так, гэтая падводная лодка, яна вас задавальняе. Гэта там, дзе вы адчуваеце сябе утульна. Не, утульна, но просто предпринять нейкія крокі, ну, напрыклад, ну, для Беларусі все одно это настолькі нішава і, ну, такая дзікавінка, что это асабліва і не трэба. То бок мы играем на тэматычных мерапрыемствах як бы заўсёды і паўсюль, ну, нас ведаюць. А, ну, конечно, мы могли б там на захад туды-сюды паспрабаваць, но для этого, ну вот, трэба нейкі прома-матэрыял зрабіць, ну, такі уцямны і якасны. Ну, мабыць, мы его адужаем, і тады всё. К 2020 году. Да свайго юбілея 10-гадовага. Да, как раз. Добра, дзякуй, што вы да нас завіталі. Нагадаю, што госці сённяшняй музычнай рубрыкі «Такога вы не чулі» — гэта мінская каманда Маск Нуар. Хлопцы граюць імправізацыйны дэс-джаз. Вось, і іх можна знайсці ВКонтакте. Ну, а вы шукайце выступ хлопцаў у нашых сацыяльных сетках, Фейсбуку, Аднакласніках, ВКонтакте, а таксама на канале YouTube. Ну і, натуральна, падпісвайцеся на нашыя каналы і на наш тэлеграм-канал. Усяго найлепшага. Дзякуй вам. Дзякую, Пока. да пабачэння. Спасибо. Пока. Маеш спадарожнікавую талерку, у нас для цябе добрая навіна. Ты можаш слухаць Еўрарадыё 24 гадзіны на суткі. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А. Каардынаты: 4,8 градусаў на ўсход, частота 12 380 мегагерц, гарызантальная полярызацыя. Хуткасць плыні 27,5 мегасімвалаў за секунду. Будзь на хвалі незалежнай інфармацыі і альтэрнатыўнай музыкі.